Поро кече лийже, тиде пӧрт чоҥымо йӱла, тиде кажне ешын даже манаш лиеш. Тиде кугу паша. Кудыжым ышташ тӱҥалме ончычын чылажымат онченыт. Кузе местам, могай верыште шындаш пӧртым, могай пушеҥге гыч чоҥаш, и чылажымат онченыт, даже кечыжым, тылзыжым, вот тудыжым, потому что тиде деч, если тидым от ончо гын, значит, кӧ пала, илыште мо лийын кертеш. Садлан, к примеру, пӧрт чоҥымо деч ончычын, кузе марий калык ашкелаже верым ончен. Межет палена, что улыт тыгай верла, кудыжо сай вер, кудыжо келшен огеш тол, к примеру, тугай верлак тоже шуко уло. Садлан тидым ончен марий калык. Ну, таче кечылан ме палена, ялыште кучевой тыгай ончычсо планировка, уже уличная планировка, а ончычын, если еш кугемын, эргым, к примеру, эрге ӱдырым налын, тулан вес пӧртым чоҥаш кӱлеш. И садлан верым онченыт. К примеру, кушто вольык, к примеру, сай мала, шкенжым сайын куча, лӱдыкшӧ уке, вот тиде вер тоже сайлан вер шотлалтын. Кушто, к примеру, кушкеш мом пызле, тугак пызле манат, кузе пушеҥге, кудыжо осал вийым покта. И тиде вер тоже сайлан шотлалтын. Кунам пӧрт чоҥаш жап шуын, к примеру, тundеч ончычын чодырам кычалаш кӱлын. Чодыраште кӱла, чодыра оза, чодыра оза йодын пуренат, лиеш мо пӧртым, как раз надырым пуэнат, чтобы, к примеру, все равно марий калык пӱртӱс дене пӱртӱсым ончен, арален, и садлан даже ик пушеҥгым налашланат, чодыра оза деч йодын пурен, к примеру, и онченат даже, кунам пӧрт пум чодырам румо годым, обязательно чодырам ямдыленат телым. Молан телым? Потому что сокодвижение чарна и пушеҥге пеҥгыде лиеш. И садлан телымсе чодыра сайлан толшаш. И ямдыленат телым чодырам. И руаш тӱҥалынат уже, кунам сайрак кечылак шуаш тӱҥалынат, к примеру, шошым, вот руэнат уже пурам. Пура румо деч ончычын, конечно же, тиде паша неле паша. Садлан кажне неле пашалан вӱмям погенат. Кызытлан тиде вӱмя, если манна гын, тиде безвозмездная помощь родственников, кунам ялысе калык ик вереш пырля погынен, к примеру, пурам нӧлтенат. Пурам руэнат сначала. Кунам пурам нӧлташ жап шуын, тоже онченыт кечыжым, кузе манаш, кумалтыш муто, тичмаш кинде ден тичмаш мелне ден тичмаш тылзе гай пӧрт чыла тичмаш лийже манын, вот тиде даже мут кучун, вот тылзым ончен, тичмаш тылзым, значит, не убывающий и не до конца, а вот тичмаш тылзым онченыт, кечыжым онченыт, кунам сай кече лийын, вот, и тыгай нӧлташ тӱҥалынат. Тоже нӧлтымӧ годым чыла пырля погынен, тиде вӱмям ыштеныт. Икымше кечылан, кузе шоҥго-влак каласат, кум йырым пыштеныт, кидым пыштена маныт. Кушто, к примеру, юмылук, ну, кызыт уже кулак крещённый улыт, даже ӱстел тӧр, тиде мемнан маналтеш красный угол, если шоналташ гын. Икымше рядом пыштымеш ончычын, как раз южный сторонашке или восточной сторонашке оксам пыштенат, межым пыштенат и шурно борчым. Тыге йодынат уже шоҥго кайше мемнан кова кугыза дечын, что пӧртым сай нӧлталаш манын. Тиде икымше кече, кунам уже чарненат кум негызым пыштымеш вара. Кокымшо кечылан уже кумшо ряд гычын авагашта мартек нӧлтенат. Вот. И чыла вручную, кунам парнялакым тоже нӧлтенат вручную, кок лагым пыштат, и кандыра ден пӱтырен кӱзыктенат. Вот, к примеру, мой кунам тиде Пӧрт чоҥымо йӱлам шымлаш тӱҥальым, мыйым заинтересовало, кузе вот мемнан кундемыште, Пошкырт кундемыште тиде йӱлам кучен шогат. И вот получилось так, что мыйын дипломный паша лие. И кокымшо кечылан уже тиде кӱвар гычын уже авагашта мартеке. И очень тыгай сай моментше, кунам ага паштымеш ончычын мемнан кундемыште тыгай йӱлаже уло. Авакашта йымаке кӱрыкышкӧ киндым пыштат, ӱйым пыштат, свежий ӱйым, и шолтымо аракам пыштат. И тудым чыла кылден, авагашта йымак сакат. Авагаштам шындыме ончычын кугурак ешыште юмо мутым пелештен, и юмо мутым пелештымеш вара авагашта йымаке тугак межым пыштеныт, оксам пыштеныт и шурно пырчым. Меж тыде манаш шокшо лийже, вот кайык вольык уҥен шогыжо ешыште. Окса тиде волгалт, ший окса гай волгалт илаш манын. И шурно воче, чтобы сортышто кинде лийже эре, вот чыла вот пасу саска лектыш лийже, садлан уже авагашта йымаке тоже тиде мом пыштат. И если шоналташ гын, икымше вот тиде обрядым эртараш тиде икымше негыз пыштат, обратились к нижнему миру, кокымшо обрядше тиде пыштышт авагашта йымаке, тиде уже юмутым пелештыш, к примеру, кугурак еҥ тиде суртышто. И тиде обряд деч вара кылдыме вот сийым кандырам руалеш, а ӱлнӧ уже кучен шога тиде мом как раз киндым, тиде ужгам уже мо дене мемнан подушко, мындер маныт, подушко дене, мындер дене вот куча, кӧлан уже ты пӧрт чоҥгалтеш. И вараже тиде авагаштым пыштымеш пыштат, шындат олмышкыжо и сийлаш тӱҥалыт. Кажне кӧ толын вӱмам ышташ, те родо-шочо-влак, плотник-влак, ялысе-влакым и чыланышлан сийлат. И тидеч вара таче кокымшо кечылан пӧртым умбакыже огыт чоҥо. Кумшо кечылан уже стропил-влакым шындат, и уже пӧртым петырат уже. Но тидеч вара вот кушто вот тыгай ок йӧрӧ шуко улыт, мом ышташ ок йӧрӧ, к примеру. Вот. Кушто пӧртым чоҥаш шындаш огеш? Ти перекресток маныт, тошто корно ӱмбалне, тошто шӱгарыште, вот, если шӱгарла лийын, вот тиде месташте тоже шындаш огеш йӧрӧ пӧртым. Вот. Могай пушеҥге-влакым кучылташ ок йӧрӧ? Конечно, сад пакча пушеҥгым ни в коем случае. Ото гочын пушеҥгым тоже кучылташ ок йӧрӧ. Ну, кузе шӱгар гыч тоже от нал вет, вот, пушеҥгыжым. Но тыгай экспедицийыште шуко тыгай вот каласкалымашат лектыт. Вот, к примеру, палде гычын, ото гычын налын пушеҥгым, вот. И тиде тоже шкенжын последствийже уло. Садлан тиде ок йӧрӧлак тоже шуко улыт. А кунам пӧртым ыштен петырен пӧрт вуйым петырен шогалта, уже защитым ышташ кӱлеш. Тиде окна появляется, мемнан лектеш, да, пурымаште мемнан омса лиеш, да, вот, шоҥгырла кутырат. А могай защитым ышташ лиеш? Конечно же, тиде ончычын окналан мом резной наличникым ыштеныт, тоже своеобразно защита шогалтеш. А пӧртыш пурымо годым молан манында, имне таганым пыштат. Имне таган лийшаш именно защита, защитный функцийже лийын кертеш, кудыжо имне жол гыч лектын возын. У таганым пыштат гын, тудын нимогай свойствыжо уке маныт, шоҥгырла кутырат. А именно, чтобы имне жол гыч лектын возшо таган как раз тиде защитный функцийым намиен шога. Тугак мемнан уже комга лектеш. Комга считается самый тыгай вер, кудыштыжо и ырыкта, и пукша, и кунам мӧҥгыштӧ кумалыт, тиде комга воктене обращается тулава деке. Вот садлан комга, кузе тоже шоҥгырла кутырат, пӧрт гыч лукташ огеш кӱл, манеш. Комга тиде как основной защита пӧртын шогалтеш и основной кормилец. Садлан хоть даже электричество огеш лий, комга пукша. Мемнан пукшен кертеш, киндым ышташ лиеш, киндым кочкаш лиеш. Тугак и ырыкта. Но комга кузе шоҥгырла кутырат. Если даже мый ом лий гынат, все равно шоҥгырла кутырат. Комгам кодыза, манеш. Юмо лукышто сортам шындет, а комга тул, как раз кунам киндым кӱштат, тудо вот устье печки должно смотреть в сторону красного угла. Вот юмо лукышко ончышаш. Садлан тиде параллелым кунам обязательно лийшаш. Если даже то, что пӧртыш пуреда, шола могырно обычно комга и углжо как раз юмо лукышко онча. Садлан тиде взаимосвязанный как раз тиде кок каласымаш тыге. Сорта как раз юмо лукышто и комга уже мемнан юг, западной сторонаште получается. Вот. Если даже ончалаш направление тӱня направлениеште север, юг, запад, восток. Юмо лукым кечывал морко или эрвел морко обязательно шындат. Вот. Тиде тыгай, тут даже ӱстел тӧр ближе к юмо лук дек лийшаш. Но уже тачысе кечылан рвезе-влак вот там вот пале, даже пӧрт йӱлам кузе мом ыштат, молан оксам пыштат, икымше негызышке, агашта йымаке, вот, ну, тидым палаш кӱлеш, мыйын шонымаште. Вот. Если ашке ме шкенан суртым, чтобы сай илаш манын, она чоҥо, вот, к примеру, даже вӱмям кузе погеныт, уло калык, уло ял погынен пӧртым нӧлташ, тиде кугу пайрем лийын тоже. Вот. И тугак, кӧ пӧртым чоҥен, обязательно сайын сийлышаш, тиде полшаш толшылан. Если, к примеру, вӱмям ышташ миет, если мый мием гын полшаш, тудо тоже вес гана мый ӱжам кугу пашалан, тудо тоже обязательно толшаш. Это вот кузе калыкыште кутыреныт. Кид кидым мушкеш, вот кунам калык икте весылан, кузе то, что калык ой дене ила, вот туге илашат сай лиеш, ман шонем. Кажне вот йӱлажын шкенжын радамже, вот пӧртым чоҥымо шкенжын радамже, вынемым ыштыме тоже шкенжын радамже уло. Даже мончам шке, кӧ мончаш пурен, мончам ыштен, кузе шкенже мончаш пурымо шкенжын радамже тоже уло. Кажне шкенжын йӱлаже, шонем, кодшаш, ме каласкалышаш тиш улна, вот, рвезе калыклан туныктен шогышаш улна, кузе даже пӧртым чоҥеныт, кузе вынемым ыштеныт, вот. Тиде тоже тӱрлын, вот, кӱжгӧ паша, кудыжым умылтараш кӱлеш тачысе кечылан. Вот, каласкален шогаш кӱлеш.